Oke, oh, habis esnya. Aduh, kita baru mau makan es ini, nah. Habis apa? Aku mau ambil itu, nah, lupa mi. Tadi saya mau ambil, saya lupa. Jadi, dulu. Ya, dari Om Saudara Terkasih untuk menambahkan satu buah lagu dari atas nama Miranda Wasinana. Iya, iya. Halo. Halo, Grizzly. Ayo, Mama Grizzly. Halo. Oke, bagaimana, Mantap, guys? Mantap. Aman, terkendali, sehat-sehat. Oke. Salam. Halo, bagaimana, Om Chen? Iya, di Oke, Om Chen. Oke. Oke, baik. Halo, cantik-cantik. Oke, luar biasa, guys. Bisakah kita juga tulis namata, eh? Nah, dikasih ki souvenir, eh? Oh, iya, toh bisa. Bisa, silakan. Kasih ka bolpen dulu. Kasih bolpen. Kita tulis dulu nama Nompit. Nompit. Oke, baik, mana? Oke, terima kasih. Weh, cantiknya ini. Iya. Mantap. Apalagi yang kasih cantik-cantik juga. Oke, Nenek Ria. Oke. Weh, bosku, weh. Selamat siang, bosku. Weh. Ada juga orang ganteng. Weh, cantik-cantik semua. Halo. Oke. Mantap. Ke depan dulu nyanyi. Oke, weh, bos. Mana pi dolo tu souvenirku? Simpan dulu souvenir. Ini Belvin. Oh ya, kata. Oke, baik. Tanya dulu, anu, bawa ke gimbal. Sering mungkin makan buru. Kita Sangalla' TV, aman. Aman. Oke, luar biasa deh. Pokoknya langsung ketahuan di Irian. Iya. Syukur. Oke, baik. Ya, terima kasih. Kita lanjut. Lanjut. Nah, oke, Om, apa dari apa? Dari Lombok. Halo, Tante Mimi. Halo. Selamat siang semuanya. Siang juga. Oke. Halo, Superman. Wih, Superman. Ada juga Ardi. Wah, yang masih jomblo ini orang juga. Wah, bosku. Oke, sehat-sehat. Oke, baik. Mantap, guys. Iya. Ini orang jomblo ini berdua deh. Ya. Muda-muda mau jomblo itu. Oke. Oke, spill yang nyanyi. Oke, sebentar karena rolling dulu ini semua keluarga deh. Sebentar nih. Saya kawal juragan dulu. Oke, juragan ya. Oke, bagaimana? Ya, masih ya, sehat. Mantap. Oke. Wah, ya, ya, ya. Mantap. Ya, ya, ya. Oke, makasih. Oke, ya, ya, makasih. Halo, Nenek Andro. Ya, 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 ya. Halo. Nenek Andro, Nenek Depon. Ya, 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 ya. Hai. Ya, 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 ya. Mantap, mantap. Sudah aktif semua ini. Ya. Ya, ya, ya. Baik. Oh, lobek dia bisa. Lobek gimbalnya. Antar dulu, gimbal dulu. Oh, admin, admin, admin. Suruh dulu, antar dulu gimbal dulu, guys. Halo, Nenek Mada. Foto-foto ikan nih, sola nenekmu. Ya. Iya. Halo. Salam buat Jangan hantu di sini ya. Oke. Oh, Lian. Halo, Lian. Sejak ku bertemu, ku telah jatuh hati padanya. Di dalam hati telah menjelma. Ya, terima kasih buat pengisi lagunya. Dan di sini ada informasi buat pemilik kendaraan berplat nomor DP 1097 HD. Ya, merapat ke sini. Ya, merapat ke sini. Dan DP 1831 JI dan DD 1791 RA. Kalau bisa dipindah parkirkan karena menghalangi kendaraan yang lain. Sepertinya pengantin sudah Oke, mana besti-bestiku? Oke, Tri Wulandari. Ayo, mau siapa nih? Sekali lagi, DP 1097 HD, DP 1831 JI, DD 1791 RA. Oke, mantap. Ini namanya bokon. Cantik. Bokon. Ini kue Toraja. Temannya kue Toraja ini. Weh, bagaimana Pak Lurah? Biasa, TV Sangalla. Lurah semakin ganteng. Iya. Bagaimana, anu, Pak Lurah? Jagung sudah tumbuh kah? Oh, sudah banyak ditanam. Jagung. Kalau mau ambil jagung ke Riang. Oke. Banyak jagung dulu. Luar biasa, TV Sangalla. Oke, baik. Ya, wawancara dulu. Bu Dokter, wawancara dulu. Dokter, ya. Ya, biarkan kata-kata hari ini, Bu Dokter. Biarkan acara yang beracara. Kata-kata hari ini. Apa kata-kata hari ini? Ya, luar biasa baik. Oke. Amin. Biarkan acara beracara. Dah, pokok. Oke. Oke, selamat siang. Bagaimana, Pak Dewan? Siap. Oke, mantap. Mantap. Oke. Sangatlah oke. Adiknya mama ini. Polisi, Pak Dewan. Pak Dewan. Oke, bagaimana, bosku? Aman, aman. Sama seperti kemarin, hari ini dan besok. Mantap, mantap. Semoga sehat-sehat terus. Amin, amin, Peter. Amin. Bagaimana, Ballo jelas? Mantap, Bravo 5. Aman terkendali. Mohon perhatian. Apakah ballonya sudah jelas? Tanda kanan, tanda kiri. Ballonya semakin jelas. Yang melanggar tinggal dan termasuk lagu ilangan di Palangka Manik. Tamale, Mon. Woi. Tamale, tama papangan. Tamale. Jomai pengantin. Sonda dari mati malo, tae' apa pura di-rolling na rampo pengantin. Halo, Empit. Halo. Nala maronda na mo kate. Pasang mami di tele. Coba ada anno ka datang ma'dron dulu ini, guys. Ada Kapolresta. Bantu dulu ya, ma'dron nih. Oh, ma-live ya. Ah, nomor suku duka dodok gitu ya. Aduh, bagaimana mi ini? Video te. Video. Video. Ma video na. La kukua tabe' rokko te pangrura mala'bi'na Puang To Rokko. Siman rokko te pangarampasan bulawanna Puang Tumba Daka. Diong te ulu ba'ba, te tongkonan dipoa'riri posi'na, tongkonan layuk dipomanang arara'na tondok kabarean kullu. Mangilala poko nene' mangana sangka', mangissan poko to dolo panglentenan panikuan, mangilala poko padang ri Tiang. Mangissan poko kaisunganna to dipotau bunga' lan te lili' lepongan bulan angga matarik allo, mangissan poko Puang tang lilino domai banua buan, mangilala poko Puang tang lolo langi' domai banua lino. Ia langkan poko mai layang kalumpi poko sale tikayu boko'ki massola dua. Tulaki kanan kairiki kami ma'ten poto malilo sila bannang ada' rampanan kapa' sangkapa' sulian allo. Apa malillin langi'-langi'na te tongkonan, pittuk salang bawanna te kaisungan dimaya-maya. Poro namanda' tindo bonginna bintin mamma' karoengna to natarana kaballa malassu. Nalangkan pala disilawanna mati ada'na rampanan kapa' sangkapa' sulianna. Ada'na rampanan kapa'. Sangkana pa'sullean allo. Alukna manurun di langi'. Sangka mala'bi'na marrin di liku. Dikasiri' datu dikatumpak ampu lembang. Maindo' baka disura' ma'ambe' bi'tok dianggilo. Kurre sumanga'na inde padang kalua', saba' padayanna inde riputung bokulau. Kurre sumanga'na inde allo mala'bi', saba' padayanna inde kulla' mapia dadi. Naponnoi karongkosan, nalempanni kamauparan. Kurre sumanga'na padang ri Sangalla', saba' padayanna basse kakanna, basse tangngana. Kurre sumanga'na padang ri Lemo, tondok dipaulu gayangna, basse kakanna, tallu lembangna, tondokna paradaenanna Songgi Patalo. Kurre sumanga'na tondok disali sangka', daenan ditande pemali. Naria pemalinna sumbang datu nasaladan alukna tintiri buntu sola sangka'na, sangka' makaraengna Palasa di Tondon. Kurre sumanga'na inde to massola dua, saba' padayanna inde to ma'ten patomali. Langngan moko sipalisunna pala', rekke moko sipabombongna taruno, sipase'ponna karepak, tang la sipairisan angin, tang la sipasimboan dadinding. Pada taluktukna rara', pada bombongna bulawan. Anak pare-pare nangka sola passasaran tuyu. Sitammu mali' diong ballaran ampa', siduppa kaboro' diong rantean tuyu, nasaladan aluk masero pindan, sangka' pabase tanawa. Alukna manurun di langi', sangka' mala'bi'na marrin di. Lanjut, satu, dua, tiga, jalan. Wah, ini guys. Nasogokan rara buku lan mai to dipoulu bayanna lili'na basse kakanna tallu lembang. Kumararaka rara makamban. Buku tang sipeaderan. Lan mai lili'na tongkonan a'pa' nakararak tongkonan karua. Tondok disali sangka' ditande pemali. Tondokna to ditundai bawang tasaupi roti langi'. Na ia pebalinna sumbang datu nasaladan aluk tintiri buntu sola sangka' makaraengna Parasai. Hoe, sipalisunna pala', siparibombongna tau. Kurre sumanga'na simbolong manik saba' parayanna lokkon loe rara. Melati balla rante lembang pa'gantianan mala'bi'. Inde taruk turiangna to dikasiri' mata bubunna dikabangnga tondon turunanna. Taruk bulayanna tongkonan layuk la lusukan daulena kaisungan pa'kalandoan lan te basse tangngana. Taruk bulawanna Puang to masa to diposaungan la te lambungna padang ri Sangalla'. To membaliang londang bilang menggirinti koni padang. Kede lanang ila dilutu tombang ri sa'barakana basse tangngana. Taruk bulawanna te tongkonan mala'bi' la lusukan daulena te kaisungan dimaya-maya. Tu dipoa'ri diposi'na tongkonan layuk dipomanang arara'na tondok kabalean. Taruk bulawanna tongkonan Tombang la lusukan daulena sinene' Bongkang. Taruk turiangna tongkonan To Pangilang ia petarian la lusukan daulena tongkonan Kasaean. Taruk bulawanna Puang Kali la lusukan daulena bubun la'bi lan mai tongkonan ri banua Sura' Kalaulu. Tuna turiangna sirenge Sambolangi lan mai tongkonan ri Lempangan. Taruk turiangna tongkonan Kabo. Taruk turiangna tongkonan Buntu To Pasa' lan mai lili'na talinga rara'na suling bulawan. Taruk bulawanna Datuan lan mai tongkonan ri Kata la lusukan daulena Ne' Lai Lantang lan mai tongkonan ri Tumendeng. Taruk turiangna tongkonan Tondok Bangla' la lusukan daulena tongkonan Ne' Palisu. Taruk bulawanna Sene' Bulu Mata la lusukan daulena Sarigae. Tumendan panikuan tunannang pembala barang lan mai lili'na rinding daun induk sapan kua-kua. Taruk bulawanna to mamma' lan ulunna kalo' matindo balian lan kalo' palempang. To siindo' tanduk taka' lan mai lili'na rinding daun induk sapan kua-kua. Mintu' banua nene'mu simbolong manik kaisungan to dolomu, lokkon loe rara' tepo a'pa'mu leso karuanmu daruk sangpulanammu bidang 32 tae' dipasadang dinding dipalekokna manang. Hoe! Kurre sumanga'na inde gayang mala'bi'na padang ri Lemo. Saba' parayanna inde tarapang pasilo-silona padang ri Sillanan. Inde taruk bulawanna tongkonan layuk Tumika to dikasiri' mata bubunna dikabangnga tondon turunanna lan mai padang ri Lemo. Taruk turiangna tongkonan Tambolang. Lusukan daulena Songgi Patalo lan mai padang ri Lemo, tuna turiangna tongkonan Payung lan mai padang ri Pangden tondok ri Lemo. Taruk turiangna tongkonan Pangra'pa' to siindo' Kabarasan lan mai padang ri Sillanan. Tuna turiangna tongkonan To Barana lan mai nakararaka tongkonan Kalua. Tuna turiangna tongkonan Induk lan padang ri Sillanan, tuna turiangna tongkonan Pianna Sangka', nakararaka tongkonan A'pa', lan mai lili'na tondok disali sangka', daenan ditande pemali. Mintu' banua nene'mu, kaisungan to dolomu, gayang mala'bi', tepu a'pa'mu, leso karuanmu, dalu 16-mu, bidang 32. Tae' kupaselanan dinding, kupaleko'na manangnga banua. Hei, Puang. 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 Kamu Puang Matua, dao tangngana langi', kamu to ditanan tanu, dao masonggana to paurana. Dao ma'lolok lilina, ma'tampa pelolena, massaloko batunna, maeruk balusunna langi' kalua'. Kumua, bungka'komi ba'ba manikmi, killangkomi pentiroan bulawanmi. Bongsolangkomi elang manikmi, palilangkomi palisuan bulawanmi. Umpolalangkomi tindak sarira, umpolambanangkomi talaue. Apa da' milao misa-misa, da' miturun ma'bantala-tala. Pamagasakomi talinga duammi, pamaturukkomi lamba' beluakmi. Sipadolokomi dolomi, sipotangakomi tangngami, sipoundikomi undimmi. Sikalolikomi mendaun sugi', sipanglola lamba'komi mentangkeanan. Sikalolikomi masakke mairi', sipanglola lamba'komi rupa madadingmi. Kumua kamu Puang Matua dao tangngana langi', Puang samba' batu lalikan dao masuanggana to paonganan. Dipotande matoto'na te aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Kumua inde gayang mala'bi' sola te simbolong manik naporimo alukna tuang Puang. Napamakimarra'mo sangka' pengkadiongan tallang mamataki ma'pasisara. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, mirendenni langngan kampona limbong salana di langngan sapan minanganna kambuno lumu'. Diong to mata uai. Pamatindoi rokko kalimbuang boba napasakke tu ara'na madalinding batang dikalena. Anna manda' tampona limbong bintin passirianna kambuno lumu' nanai sumarre daunna pare tallu bulinna ke'te' tallu eteng. Namanda' buyanna manuk bintin passirianna kanuku diarru' nama'bala rundu' lalan ma'bontong lako-lako. Anna embong bulawan goli-goli tang ma'ti dao te kuli'na padang ussembe' saruran pepori kale dao te kalebona lipu' sanda kasalle. Nadisorongan to sanda rangka'na dipa'banian diganna' tarunona nalangngan ma'sompo ma'kepang ma'takia' patongan. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Ke ma'randan kalua' lako randanna langi', ma'lemba malaiku lako kalelean uran, nasitammu mali' mendaun sugi', sidippa kaboro' mentangkeanan, nasule ma'konno sepu'na, tibalik ma'konno bakana. Natoean tangkean suru' tama banua nene'na, natetangan lindo sara'ka' tama kaisungan to dolona. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Naukkunni kalimbunga boba ussillanni mata kali nalangngan la unno'ko'i tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai. Susi tonna nene'na tonna turang to dolona napentionganni tallang kamban napelalundunni tille sipanapi. Tang nara'ba talimpuru' tang naopo pario. Kurre. Kurre. Kurre sumanga'na. Lako boa tabe' rokko suleng kalala'na, taruk bulawanna barrena allo lalo sukandaurena lindona bulan, taruk turiangna tongkonan layuk lolo sumanikna kaisungan pa'kalandoan, lalanna mai te basse tangngana la diongna mai basse kakanna la daona mai basse adinna tallu lembangna. Pakana diong suleng kalala'na taruk bulawanna to diampu lembangi lalo sukandaurena ma'dika matasak. Angga salombe parengung tinting paonganan balusu dirapa' to tiranduk simbolong manik lokkon loe rara. Angga balimbing kalua' sola lo'ko' tangkauranan torroan siambe' pa'gantianan mala'bi'na. Perambiara bulawanna rebongan didi to pesapu boko' borisan rara'na parang kayu-kayu. To tioton barana' kalando tiranduk lamba' paonganan. Angga to rie tannun sangka' passalinanna anak rampan di lino. Ussaladan dandan paleleanna anak muane dikasiri' mata bubunna dikabanga' tondon turunanna. Tuang Pendeta Tuang Pastor sisola mintu' sangayo kalamba'na sola barru balanang. Angga to urrande ara' bulawanna. Komba kalua'na daenan tuo balo', to sitaranak kallang rapa'na te padang tumbo pulau. Silau' eran silente pelalan lan te allo totemo, lan te kulla' dirande lulangngan. Angganna anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Tana Toraja, la dayanna mai Kabupaten Toraja Utara, sae lako lan te lepongan tondok tontong silente pelalan lan te ma'allo totemo. Angganna rara buku tanda kanan tanda kairi, tang la kilambi' la kiborong-boronganni, tang la kidete' la kitandung-tandunganni kabu'tuanta massola nasang. La kikua salama' sitammu mali' paiman simata kaboro', paraya sipalo bayo lindo kita massola nasang. Salam sejahtera kepada kita sekalian dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei! Rapa' lembangki' massola nasang, tirring minanga lambe'ki' lindo mairi'. Belanna la diindo'mo inde aluk masero pindan, la diente' pelalanmo inde sangka' mabase banawa. Kurre sumanga'. Assalamualaikum, salam sejahtera, Om Swastiastu, Shalom, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Shalom! Shalom! Damai di hati. Bapak Ibu, bagaimana kabarnya hari ini? Sehat? Sebelah kiri saya sehat, Bapak Ibu? Kanan saya sehat? Angga indo'ku yang di depan sehat? Ya, yang di belakang saya sehat? Mantap. Luar biasa, hari ini kita bersyukur kita bisa bertemu sehat walafiat, itu semua karena kasih Tuhan. Tabe' lako to parengnge', toruan ambe', toruan indo' lan te tondok, tabe' lako pandita sisola majelis gereja, tabe' lako pastor dewan stasi, tabe' lako to ma'parenta sia tabe' lako kita sola nasang, tu rampo lan te inan kaparannuan. Selamat datang di Tongkonan Tumanete A'riri, Posi'na Tongkonan Layuk Kaero, atas pernikahan Melati Balla Rante Lembang dan Ishak Alvin Buaran Mapaton. Bapak Ibu, Melati, buah hati tercinta dari pasangan Bapak Petrus Rante Lembang dan Ibu Elizabeth Mariangga. Dan Ishak, putra tercinta dari pasangan Bapak Agustinus Mapaton dan Ibu Martina Mili. Bapak Ibu, pada kesempatan hari ini saya, Ruman Rante Gaul, sangat bersyukur dan berterima kasih mewakili keluarga besar kedua mempelai. Bapak Ibu telah memberikan hal yang sangat berharga, yaitu waktu yang Bapak Ibu telah berikan kepada Melati dan Ishak di tengah kesibukan masing-masing. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya menyampaikan rasa hormat dan ucapan terima kasih untuk Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Saya juga mengucapkan selamat datang yang terhormat Bapak Bupati Tana Toraja, jika ada datang atau menghadiri acara Melati dan Ishak, dan yang kami hormati perwakilan pimpinan PLN Engineering dari Jakarta Timur, dan segenap undangan yang berbahagia. Bapak, Ibu, saudara-saudari, dan hadirin yang berbahagia, mari kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk kedua pengantin kita. Kurre sumanga'. Bapak Ibu, mungkin lagu ini sudah biasa diperdengarkan. Sungguh aneh tapi nyata. Mari nyanyi sama-sama. Takkan lepas. Jadi Melati dan Ishak ini, kisah cintanya bermulai dari SMA. Bagaimana saudaraku, Melati dan Ishak, benar? SMP ya? SMP. Nah, 2010 ketika keduanya pertama kali berjumpa di bangku sekolah menengah pertama, meski berada di kelas yang berbeda, Melati dan Ishak tetap bertemu dan mereka berpisah, namun Tuhan mempertemukan mereka di dalam satu momen yang luar biasa oleh sahabatnya. Melati dan Ishak, bagaimana? Berikan senyuman yang terbaik untuk hadirin dan tamu yang berbahagia. Terima kasih. Dan hari ini pertemuan itu menjadi awal terjalinnya kembali hubungan yang dibangun di atas cinta dan kasih Kristus. Baik, Bapak Ibu, tamu undangan yang berbahagia. Sorry dulu, guys. Sorry, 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 sorry ya. Hari ini bukan hanya sekedar acara, namun hari ini bukan secara kebetulan, tetapi karena penyertaan Tuhan, sehingga Melati dan Ishak dan kedua keluarga besar hari ini boleh mengadakan acara yang luar biasa ini, mulai dari pemberkatan dan kita bisa bertemu di tempat ini. Baik, Bapak Ibu, tamu yang berbahagia, hari ini kita akan mendengarkan penyampaian atau ungkapan hati dari keluarga yang akan diwakili oleh, dengan kasih saya sebutkan namanya, Puang Nenek Lai dari Tongkonan Sa'pak. Ambe', silakan untuk memberikan ungkapan kasih atau nasihat pernikahan. Disilakan. Iyo, mangkaki manikin na dangku inde tendo mandu na kalandong kedona. Jadi kupasiagegi bang kukondi-kondi sidi. Iyo. Kurre sumanga' lako tauntonoran te kaparannuan, te kulla' tipamarassan. Apa bunga' la tibungka' randan dipudukku, la tigauka dara lengko di lilaku, la unseran kada sangbuku, tamalla tangnga-tangnga tamassola nasang. La kukua la mekatabe' pa'rokko bombong bulawanna te ulu ba'ba kaparannuan, la mensimang pa'rokko pangrantean manikna te pangurrande-randean. Pakaduka kukua, salama' sitammu mali' paraya siduppa kaboro' lako kita mintu' angga mairi' to rampo. Tidukkun tama te ulu ba'ba kaparannuan te allo totemo. La'birika kukua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada kita semua. Pato sielle'ki umpakendek kurre sumanga' langngan allo mala'bi'na To Tumampata belanna tontong pangrondongna panganta'na lako kita mintu' massola nasang. Ta'urungngi pale rampo tang titodo lentek tang tiesso kambutu'. Untanda sa'bi inde anak massola duai. Kumua sumurruk tama rampanan kapa' tidukun tama passullean allo te allo totemo. Apa la kukua la mekatabe'pa lako te mai lindona bulan la losukanna urena barrena allo. Iamo te mai pekapuangan pa'gantiananna. Tu tiumba dio mai passekakanna padang di Ma'kale. Dollok dio mai padang di Mengkendek basse adinna. La tiumba'na lan te padang di Sangalla' basse tangngana. Pakaduka kukua tabe' lako te to mai to sitokon petokonna lembang to sisaladang pebose pebose tang damma'na te pangalean tu digente' to torro to ma'parenta. La diona mai kabupaten, la diona mai kecamatan, pakaduka tu pantan-pantan dio mai bu'tunna dio mai ba'bana lembang. La'binna kukua tabe' lako te mai Bapak anggota dewan, iamo pellalundunanna bulo mapapa, pentionganna torro to buda. Tu dinai mangngusulu', ke denni tu apa la diusulu' lan dio simisa'-misa' pellembangan. Pakaraka duka kukua tabe'. Lako te mai to uria tandon aluk mellau langi' to sisaladan lontara' makaraeng na to palullungan. Tu digente' to unnambo' tida masak to sio bunga-bunga to patutungan bia' to patetangan passulo-sulo. Digente' Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Bapak Pastor, Bapak Imam, Bapak Ustaz. Sisola mintu' sangsitean malukena lan lu simisa'-misa' kapekalukan. Pakaduka kukua tabe' lako te mai to didemme' lumpa-lumpa ba'bana to dikala'pa tampak pelalanna. Iamo te mai torroan to parengnge' la bu'tunna dio mai ba'bana lembang lalanna te lepongan tondok. La'birika duka kukua tabe' lako angganna te mai to sitaranak panta'na kallolo. Naurunganni pale dadi tu mai to manarang. Urungi pale dadi te mai to paissan. Bapak guru sia ibu guru pa'gantianan. Kumekatabe' lako te mai lokkon loe rara', simbolong manik, torroan pekaindoran. Kumekatabe' lako torroan ambe', torroan indo'. Tu kita mintu' massolo nasang. Pakaraka kukua tabe' rokko riwang bulawanta angga mairi' siman rokko suleng karara'ta massolo nasang. Kita angga to rampo tanda sa'bi inde anak massolo dawai. Kumua sumurru tama rampanan kapa' kidukung tama passulian allo te allo totemo. La'binna kumekatabe' lako keluarga patomaninna. La diona mai ma'kale, la laona mai sitanan, la indena sangalla'. Apa la kuparampo tama alla' tangngata massolo nasang kumua, iate aku bendan lan alla' tangnga-tangngata mai la kukua tang sipatu sielle' pa la umbennanan to ma'rapu la diongna mai ma'kale, la laona mai sitanan, la indena sangalla'. Apa inde duka ambe' mendadianna inde adingku baine nakua, kamumo parampoangki' kada sangabuku. Dadi iamo pale to kupatamai alla' tangngata. Kumua denni mani kadangku tibayan binga'. Tilenda pamisakan lako kita massolo nasang tabanni madiong ba'tang iate aku te. Mane tali-tali banno na mane songko' peladaran. Tumanglala tedong to mangkambi' karambau aku sangtende'ku la umpokada kada sangabuku lako kita massolo nasang. Ma'pempissanna kupakurre sumanga' lako Ibu Pendeta sisola mintu' majelis gereja Buntu Masakke. Tu randuk tiparandukna dinai unnala kaokoran indo banua, nanii umbimbingi te anakta massola duai, naurungi pale sae lako te allo totemo diberkati ba'tu taokoimi massola nasang tu torro rapunna patomaninna. Kurre sumanga' lako torroan to ma'parenta. Tu umbengkanni isin tu dinenna la sara'i te kaokoran kaparannuan te allo totemo. Kurre sumanga' lako lepongan tondok. Tu unggaragai te mai inan dinai ma'dokko. Apa kumoiraka tang siagi-agi ba'tu tang silasa-lasa tanai ma'dokko. Belanna ke kutiro-tiroi lako ke kupata'pai matanku, to makanbangki' tu to ma'rapu, iamo pale to nasusi to tu kaokoranta. Kukua kurre sumanga' lako Bapak Dewan, tu nadiri te kaokoran kaparannuan te allo totemo te. Ianna to lako Bapak Dewan kikua kurre sumanga'. Kukua kurre sumanga' lako torroan to parengnge' lan te lepongan tondok tu rundunan buloi te ada' sangka' di rundunan bulo sitetena te anak massola duai. Sia kukua kurre sumanga' lako kita mintu' to tama tuka' tama solo', tu rampo untanda sa'bi inde anak massola duai kumua sumurrukmo tama rampanan kapa', tidukunmo tama passulean allo te allo totemo. Tantu kita so massola nasang mereka tama kamban, tasattang siagi-agi te inan tanai ma'dokko, apa ko iyo nang la susimo to tu jomai keluarga, kumua tang palambi' ikanni tu la unggaragai te mai inan dipa'kapa'dokkoan. Apa ko la maluangan pa'inanta, la masinggung ba'tengta, taissanni kumua to makambangki', to marapuangki', tasimaafkan bangmo massola nasang. Na sitarru'na la kukua umbendanan to ma'rapu, minta maafkanni. Tu tang sipoinanmiki' inanta, tang sipoinanmiki' tanai ma'dokko, apa ko bua'raka ke tang palambiran, nang la susimo ke diolai te mai kaokoran kaparannuan ke inang to makambangki'. Kita bang mampaiolai pa'inan melota massola nasangi tu ianna to, na denno upa' tapomeloi massola nasang. Dadi la parampo dukanna panganna nene' raka, ba'tu papasar raka, lako adingku massola duai, bainna pahangasiai adingku muane tu basa Toraya, la kupatama la tangngata kumua parallu dipa'pessanan, iate kamu sola dua te adingku, tantu tae' napa'pasimani to matua. Tantu pada pa'inammi tu sitammu jo tammuan lan tangngana pasa', ba'tu tu sitammu lan liu passikolan, miurunganni sitandan, miurunganni palen pamisa'kanni, la jongna mai ma'kale, la lo'na mai sillanan, la indena sangalla'. Tantu kamu sola dua te tun pa'misakanni, naurunganni pale dadi tu kaokoran pemberkatan lako kamu sola dua. Apa la kukua lako kamu massola dua kumua, tabe', iate kaokoran kamu sola dua la unnangga'i. Sa iate torro to matuammi tu ma'paran-paran do liu alang sia iate dalan liu inan undangan, kamu sola dua tun undangi ba'tu untambai anna urung rampo ma'dokko susite untanda sa'bikumi massola dua. Jadi la kukua lako kamu, adingku baine, la itandai lerraka, la itandai lerraka ia masiang allo dong bongi allo, na denna upa'mi, den dalle'mi muma'bari sangpiak. Iate kada ma'bari sangpiak nasanga kada to matua, sola namanna, sola mumanna iko baine, tu mupa'buda-budai, iatu solamu muane, iatu solana munemu, ianna rampo lako banuammu mutumbiring-biringi ba'tu mukoinda lako mutu. Dadi iato la mupapada rapummu baine, la mupapada rapummu, rapunna muane, munemu. La muangga' tu rara buku lan tananan dapo'mu. Susi duka iko adingku muane to pakaboro'i tu keluargana bainemu, papadai keluargamu mupakaboro', belanna iana lan tananan dapo' kasianggaran tu namoro' misa' dipentoi. Kapan nabuda tau sisara apa tae' nasiangga lan tananan dapo'na. Iamo tu ma'bari sangpiak napa'buda-budai, tae' naangga'i tu muanena, tae' naangga'i tu bainena, iamo to nabuda tau sisara totemo jiong pengadilan. Pak Dewan. Iya. Kevin Sarungallo, salam sama Jawa Merah. Oke, baik. Lako kamu anakku massola dua. Salam balik. Mandakku masita lima, sideken lengo-lengo. Mitontong mallonni Alkitab, mitontong mananna male ma'gereja, miperangi tu Bapak Pendeta, sia mintu' majelis gereja. Mai pada tu kada sangabuk kukusoyan tamalla sangata. Nasitaru'na. Oh, saya video bestie-bestie. Den tu bunga. Sep, waduh, tinggal kamu yang belum naik pelaminan ini, Sep. Aduh, kasihan kamu, Sep. Oh, pika pote'na kita pelaminan le. Wah, masih ada tahu satu pote'na. Masih ada yang temannya belum naik pelaminan. Kita bang masalah datang. Lampa sipatu patu borongna, lako batang di kaleta. Nah, shoot cewek-cewek, iya sudah shoot cewek-cewek ini. Sitaru'na kola kukua, iate aku bendan lan la tangnga-tangngata. Saltri, Piko. Oke, Saltri. Aku to mangalala tedong, den to mangkambi karambau, den to mangkadangku. Padanna sumalla lako tondon to batangta, tabanni madiong batang, ianna to sala tungkanan tang lako anggai, sangadinna kumua aku te bati to malamma. Na te denni bongan kadangku pakunnung batu lako kamu mintu' massola nasang. La kukua la tapatama lan te tangnga, la tapalan te kasiallaran, nantangkai langngan mangangka na buntu. Na madao-dao madao na kamete na iri angin lako lelean uran na tang torro pakunnung batu lako kita massola nasang. Na den upa' tapoupa' paraya tapoparaya, tasitammu lalan tasiduppa pallaongan, tatontong sikamburan melo massola nasang. Bai la kukua iamoto tu kada sangabuku morong raka na tang salabang, minta maaf na lako kita sola nasang. Na Puang mora umpassakkeki sola nasang. Corong kupasule lako to untonnoranni te kaparannuan. Mari kita berikan tepuk tangan untuk Ambe yang telah memberikan nasihat dan ungkapan kasih untuk Melati dan Ishak. Baik, Bapak Ibu, saudaraku Melati boleh menoleh ke Ishak. Melati berkata kepada Alfi, ungkapan panggilan sayang keluarga dan Melati, "Lendu' kupakaboro' liuko, Alvin." Tidak usah malu-malu Bapak Ibu kalau mau cie-cie. Dan juga untuk Alvin berkata kepada Melati, "Lendu' kupakaboro' liuko, Melati." Kita berikan tepuk tangan untuk kedua pengantin kita hari ini, Bapak Ibu. Terima kasih. Iamote bunga pa'nasunna Melati sola Ishak. Alvin nanasu sisola passambayangan, sisola kasa'barasan. Anna passakke Puang Matua, anna memba'ka dipake lan tananan dapo'. Manasu moraka Melati sola Alvin? Ayo. Selamat datang kepada Bapak Wakil Bupati Tana Toraja. Bapak. Terima kasih untuk kehadiran pemerintah Tana Toraja oleh Bapak Wakil kita Tana Toraja. Manasu mo. Oke, baik. Mari kita makan. Tidak lama lagi. Oke. Baik. Oke, keluarga dari Baik, Bapak Ibu, hadirin yang berbahagia. Kutole pamekutana lako Melati sola Alvin, manasu moraka? Manasu. Manasu moraka? Oke, manasu tongan mo. Baik, Bapak Ibu, kita akan menikmati jamuan kasih bunga pa'nasunna Melati sola Alvin. Dan doa jamuan kasih dipimpin oleh Halo, Bu Pendeta. Pendeta Petra Nelius, S.Th. dari Jemaat Kalvari Patongloan. Disilakan. Halo, Tante Jepi, neneknya. Nenek apa itu? Oma apa kesangan itu, Jepi? Tak minta tambai oma le. Iya, Jepi taru iya. Namelo iya to. Tontong bang yang mangurang. Iya, tontong mangurang. Tak enak Elen. Iya. Oke, baik. Mantap tongan. Wah, bosku ini. Kapan dari Jogja? Bulan lalu. Kurre, kurre sumanga' Puang Matua. Belanna mirangi mo passambayangna anak ambo ba'tu siulu'ki. Woi, mami ilu pa'nasunna Al Kitchen. Alvin na Melati. Mipassakkemira o Puang. lan kalingkan katuoanna. Anna kendek luanna untarima passakkemi lan mintu' katuoanna. Mipassakkemira Puang, kami to mintu' to ma'rapu, tontong untarima passakkemi lan katuoanna. Ambe' mamase lan kadatuan suruga. La kitarima tu diona pa'kamaseammi ma'rupa kande sia uai. Oke. Dennopa o Puang napamatoto'kan sola nasang. Mimatoto' unnangkaranni tu mintu' pa'kamayan sia mintu' passanan sia ullingkai te katuoan pa'kamasean. Kipassambayangan o Puang, te mai padangki torro tolino, tu marassan lan kamapa'diran, kapo'buran diona kande. Tontongkomi o Puang umpakekan, sia la mitaroi o Puang kipada-pada untarima passakke. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, mipassakkemira o Puang tu mintu' taummi tu ma'doyan totemo lan mintu' katuoan. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kimassambayang. Amin. Shalom. Oke. Kami kan baju bisa. Saya persilakan untuk Melati dan Alvin untuk berdiri sebagai tanda mempersilakan Bapak Ibu tamu undangan untuk menikmati jamuan kasih bunga palsu Melati sola Alvin. Oke, baik. Mantap. Luar biasa. Oke. Mantap. Ya, silakan makan. Oi. Tae' mijaki. Tae' mijaki, le. Ya, tae' mijaki. Terpaksa menunggu yang sisa. Halo, silakan makan. Oh, Ale, berikut tu Ale. Oh, Pak Ale. Apa ini? Bagaimana, Pak Alex? Oke, cewek-cewek. Weh, pura-pura cewek-cewek ini, nah. Oke. Mantap. Oke, silakan makan. Ya. Oke, Al Kitchen. Ya, bagaimana Al Kitchen? Oke, wes. Pusing, pusing. Ah, jangan pusing. Badai pasti berlalu. Weh, kita saksikan masakan dari Al Kitchen. Weh, mantap sekali tuh. Oh, mantap masakan Al Kitchen. Mammi' satena. Wah, Om, salam, umur kita, anu. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, selamat menikmati jamuan kasih bunga pa'nasunna Melati sola Alvin. Hari ini kita tidak hanya menyaksikan sebuah perayaan, tetapi sebuah kesaksian bahwa kasih yang dituntun oleh doa akan tiba pada waktu Tuhan yang paling indah. Melati dan Alvin telah memulai perjalanan baru, bukan hanya dengan janji di hadapan manusia, namun janji di hadapan Tuhan. Kiranya setiap langkah yang mereka tempuh ke depan senantiasa diliputi kasih, pengertian, dan kesetiaan, dan damai sejahtera yang bersumber dari Tuhan sendiri. Seperti makna dan arti nama Melati, melambangkan kesucian, ketulusan, dan keanggunan, mengandung doa agar pemiliknya senantiasa membawa keteduhan, kelembutan, dan kebaikan dalam setiap langkah kehidupan rumah tangganya. Dan arti nama Ishak atau Alvin berasal dari bahasa Ibrani yang artinya tertawa, melambangkan berkat, pengharapan, dan janji Tuhan, dan sukacita yang Tuhan berikan. Untuk Melati dan Alvin, arungilah bahtera rumah tangga dengan pesan-pesan itu. Saya senang sekali dipercayakan sebagai Master of Ceremony di acara perkawinan Melati dan Alvin. Senang berjumpa dengan Bapak Ibu Saudara-saudari. Dan hari ini Melati dan Ishak akan menjalani kehidupan seumur hidup sampai maut memisahkan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Kembali lagi, saya Ruman Badung Rantegau, pamit undur diri. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Kurre sumanga'. Bosku. Foto dengan anunya yang bikin baju. Foto sama yang di belakang. Ya, dibikin-bikin baju. Iya, bikin baju. Ada pula yang bikin baju, Pak Bahri. Weh, mantap. Foto sama yang bikin. Ya, yang bikin bajunya. Weh, mantap. Foto sama yang bikin bajunya. Sama yang bikin bajunya. Weh, deh. Foto dulu, foto dulu. Oke, ya, foto, foto dulu, ayo, foto, foto. Foto ini, weh. Oke, mantap. Oke, peluk-peluk dulu. Oke, mantap. Ya, oke, selamat berbahagia, Melati. Tak boleh bisa sama bos nih. Tidak boleh. Tidak bisa nih, wah. Tidak bisa nih. Oi, Sep. Ini, men. Dadah. Oke. Terima kasih, guys. Saya tidak sangka banyak sekali orang. Ya, oke, tetap selamat berbahagia. Terima kasih semua. Mantap. Ya. Oke. Halo, Lian. Weh, Lian sudah dewasa, guys. Sudah jadi cewek. Weh. Dokter. Weh, enak sekali lunak le. Enak sekali. Ternyata suka juga lunak. Weh, satu. Lunak, tak biong. Main, opan sudah habis ya, habis. Oh, oke, ini ciri khasnya orang Toraja. Tiada hari tanpa ballo. Iya. Oke, Pak Wakil Bupati, apa kabar sih? Selamat. Oke, sehat selalu. Mantap. Mantap, Pak Niko. Iya. Salam hangat dari Tumalete. Iya, dari Tumalete. Iya. Keluarga besar Tumalete. Oke. Oke, Pak Lurah. Oke, baik. Sudah makan kah, Bosku? Baik. Orang Makula ini. Weh, orang sakit kah ini? Dari Makula. Oh, saya kira orang sakit. Oke, keluarga dari Sillanan, Gendang Batu. Gendang Batu ke Sillanan, raka? Sillanan. Sillanan, deh. Sillanan. Oke, Sillanan. Dari Kabaje Sillanan. Dari Kabaje Sillanan. Baje Sillanan ada. Dari Kabaje Sillanan. Buku deh, Baje Sillanan deh. Mantap. Mantap. Mantap, bos. Semuanya Sillanan. Nah, makan yang banyak, bosku. Oke, silakan makan yang banyak. Oke, luar biasa, mantap. Oke, terima kasih. Terima kasih atas kehadiran keluarga. Thank you very much. Oke, bye. Ya. Oke. Karena share ke kande keluarga. Ya, ya, ya. Enak. Oke, karena share ke kande keluarga. Amin. Rasa. Oke, Maria Manaya. Oke, Maria Manaya. Kairo Pompit. Oh, tidak datang ke Ibu Maria. Ada di ujung sana orang Kairo. Oke, baik. Jadi kita sudah makan. Wah, cepat sekali, Le. Cepat sekali acaranya karena tidak ganti pakaian, jadi. Bagaimana, Kak Ruman? Halo, Kak Ruman. Apa kabar? Bertemu lagi di Sangalla TV hari ini. Bukan jadi pengantin lagi ya, tapi jadi MC hari ini. Terima kasih. Sukses Sangalla TV. Sukses terus, Kak Ruman. Thank Satu, dua, tiga. Lihat sini, Tante, Tante. Oke. Iya, mohon informasi kepada keluarga yang ingin mengambil dokumentasi, mohon supaya tunggu dulu, ya. Karena panas teriknya matahari, ya, kita toleransi saja. Jadi nanti kalau misalnya tiba saatnya untuk foto dokumentasi, baru kita ambil dokumentasi. Satu, dua. Tahan dulu. Tahan dulu. Oke, lihat sini dulu. Satu, dua. Siapa? Oke, satu, dua. Ayo bebas, ayo bebas, satu, dua, tiga. Oke, ya, masuk. Oke. Oke, satu, dua. Oke, satu, dua. Satu, dua, tiga. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Dengarkan lagu ini, kunyanyikan hanya untukmu. Ku ingin kau jadi milikku, temani diriku seluruh hidupku, dan ku berjanji takkan sakiti kau yang kucinta sepenuh hati. Biarkan semua manusia jadi saksi nyata bahwa memilikimu adalah anugerah terindah untuk diriku. Jangan abaikan dia. Jangan remehkan perasaanku ini. Mungkin ku bukanlah yang terbaik, tapi kan kulakukan yang terbaik untuk bahagiakanmu. Ku ingin kau jadi milikku, temani diriku seumur hidupku, dan ku berjanji takkan sakiti. Oh, sakiti. Oh, ku ingin kau jadi milikku, temani diriku. Apa mau? Oke, oke. Oke. Oh. Sini, Nana, berdiri. Berdiri sini. Laki-laki tak duduk. Diam, diam, diam. Mana, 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 mana? Oke, lihat sini, lihat sini. Lihat sini, satu, dua. Lihat sini, Kak. Satu, dua. Tahan. Tahan, tahan. Oke, satu, dua. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Oke. Ya, sekedar informasi, telah ditemukan satu buah HP di kamar mandi warna abu-abu. Yang merasa kehilangan handphone boleh langsung menuju panggung. Sekali lagi, telah ditemukan HP di toilet berwarna abu-abu. Yang merasa kehilangan handphonenya boleh langsung menuju ke panggung. Terima kasih. Untuk kita habiskan bersama kemuliaan hari yang memandang. Setiamu simbol keagungan selamanya. Akulah penyanyi lagamu yang ingin untuk menyakitimu. tiga. Oke, Kairo. Oke. Orang Kairo, orang Mesir. Semuanya berubah saat kau mengganggu. Bergetar hati ini, kau berikan harapan tentang Dunia terasa indahnya semenjak kau ada di sini. Aku melupakannya. Kini aku tak sabar, ingin hati kau untukku. Nyatakanlah kepadaku janji indah yang kutunggu. Semua kini tak bersinar lagi. Oh, takkan ku ingat dia semenjak ada dirimu. Dunia terasa indahnya semenjak kau ada di sini. Aku melupakannya semenjak ada dirimu. Semua terasa indahnya semenjak kau ada di sini. Tak ingin melepaskanmu. Satu, dua, lihat sini, satu, dua, tiga. Kayak bebas, satu, dua, tiga. Oke. Mungkin lagi. Siapa namanya ini? Datang kah? Anaknya siapa? Anaknya Herman. Herman. Iya, Herman Kaloko. Herman Mariangga. Iya, kalau anu, anu Maria, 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 anu. Maria. Mamanya siapa? Maria Manaya. Oh iya, datang tadi. Oh, kita silakan ke Manaya. Nah, oke, lihat sini, senyum, satu, dua, lihat sini, Tante, satu, dua, tiga. Oke. Keluarga. Sudah ada informasi, bersiap-siap teman-teman dari PLN untuk berfoto bersama kedua mempelai di pelaminan. Dan sebagai lagu terakhir dari kami, terima kasih kedua mempelai yang sudah mengundang untuk mengisi hari bahagianya. Semoga keluarganya diberkati, diberkati selalu. Kami dari Good Friends dan Gala Kreatif pamit undur diri. Sekian dan terima kasih. Rapat, Sharon. Oke. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Bagaimana kalau dikirim payung? Sekali lagi informasi untuk semua teman-teman PLN kedua mempelai untuk naik ke pelaminan mengambil PLN. Ini yang listrik-listriknya, kalau dipegang sama touchscreen. Coba Dedi. Eh? Tapi medium semua. Info Toraja. Info Toraja. Foto dulu, lah. Foto dulu dari listrik. Apa? Hei, dong, minum. Sini. Oke, lihat sini semua senyum. Satu, dua, tiga. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Tahan HP. Satu, dua, tiga, lagi satu, dua, tiga, formal. Bebas, satu, dua, tiga. Oke. Ya, setelah teman-teman dari PLN, bersiap-siap teman-teman dari GNS untuk mengambil foto bersama pengantin di atas. Sebelum teman-teman GNS, ibu-ibunya GNS katanya dulu naik berfoto bersama kedua mempelai. Sudah, Vini baru masuk. Mana HP-nya? Iya. Alasan nomor aja. Oke, lihat sini. Curiga, satu, dua. Curiga, sengaja. Oke. Oke, oke, bebas. Satu, dua, tiga. Gaya, gaya. Oke, yo, yo. Udah. Perkenalkan. Oke. Good job. Dua ini sama orang. Dua, dua. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Satu, gaya bebas, satu, dua, tiga. Oke. Oke. Oke, lihat sini. Nah, oke, satu, dua, tiga. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Oke. Sudah nggak foto sama Bapak? Belum. Mundur ko dulu dong, iye. Dong, iye. Dong, iye. Harus ya, Pak? Lana kalo, Mawar, lana kalo. Oke, lihat sini. Lurus dulu, lurus dulu, tahan dulu. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Lurus doko. Ya, oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Ada baju kapelku. Oke. Nesa. Ini dulu, dulu. Ya, ya. Ya, oke. Saudara Aping. Ya, oke, lihat sini. Ya, oke, kiri sedikit. Geser ke kiri. Ya, oke, pas. Oke, lihat sini, senyum. Satu, dua. Oke, smile. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Oke, dengan ponakan-ponakannya. Orang tua dulu. Ponakan-ponakannya Ishak Alvin. Yang adik-adik bisa sebagian sebelah sini, Dek. Sebelah sana. Iya, yang tinggi boleh agak di pinggir. Tukaran sama Arjun, boleh. Tukaran sama Arjun. Wakili pasangannya kan. Oh iya, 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 betul, betul. Oke. Ya, oke, di sini semua senyum. Satu, dua. Tahan, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Gaya bebas, satu, dua, tiga. Oke, masih ada keluarga laki-laki dulu? Masih ada? Saudara Pak Mapaton? Sudah. Saudara pengantin laki-laki? Satu kali. Saudara orang tua pengantin laki-laki, boleh naik ke atas untuk foto bersama. Saudara orang tua pengantin laki-laki. Satu, dua, tiga. Oke, kamera lagi. Kenapa dia naik? Dia. Oke, kamera lagi. Satu, di sini. Sebentar, sebentar, tahan. Oke, lihat sini, senyum semua. Satu, dua, tiga. Oke. Lagi? Oke, boleh. Panas-panas goreng pisang. Setelah ini pemain band musik untuk foto bersama dengan pengantin. Oke. Oke. Oh, katanya satu kali lagi, Kak. Satu kali lagi. Mak piring. Oke, keluarga dari, oh, Bendo, nalai-alai. Tidak mau di. Oke, selanjutnya pemain musik band. Halo sayang, siapa namamu, Nak? Catherine. Iya, Catherine. Pintarnya. Pemain musik kita tambahin, kita keluarga, Kak. Ada apa tuh ada? Apa ya kita teh? Ya, tenang. Silakan pemain musik. Oke. Komplit namanya itu. Komplit. Oke. Viral. Iya. Mbak. Iya. Oke, keluarga dari Ulu Buai. Ulu Bui. Dari Ulunya Buai. Oke. Jangan dia amat tuh. Itu pernah melepak-lepak. Melati. Iya, tangan tuh. Tolong kau bikin teh manis. Iya, salah ya. Teh manis. Teh anu, bukan teh manis. Air gula saja, air gula yang 3 sendok itu. Halo. Oke. How are you? Well, I'm good, good. Oh, very. Yes, we good, good. Yes. Oke, orang dari mana suaminya Melati, Om Pit? Oke, dari Rantelemo. Dari Pala-pala ale Rantelemo, Lemo. Iya. Dari Segala Bangsa. Segala Bangsa. Makale Sillanan. Makale Sillanan. Maria Manaya, aku semangat Om Pit. Oke, Maria Manaya. Oke, bagaimana? Woi, ces dulu. Oke, mantap. Iya, sudah makan kah, Mama Iwan? Sudah. Belum makan. Belum makan. Aduh, harus makan supaya tenaga. Ah? Makan sama. Ada yang punya mobil, cepat boleh naik ke atas. Melati, ha. Pingsan po Melati. Tena kumande le. Jangan panik, jangan terlalu panik. Alari anu tu, alari uai angat rolo. Megalai. Oke, foto dulu tu tiga. Oke, tiga serangkai. Tiga serangkai, ya. Tiga serangkai tidak perlu. Ya. Iya. Tiga darah. Tiga darah, tiga puang. Tiga darah. Sangalla' tiga darah. Tiga darah. Tiga darah. Tiga darah, ya. Tiga darah. Ada darah dari Pokoknya tiga darah. Dari Mengkendek, dari Makale, dari Sangalla'. Tiga darah. Tiga darah. Semuanya terwakili. Ya. Oke, baik. Mantap. Oke, baik. Oke, mi baik. Ini tiga bersaudara. Oke. Pong Melati pingsan, mungkin tidak makan tadi, tidak. Iya juga, Le, karena sakit-sakit mi na tidak makan. Kasihan. Boleh, boleh. Ya, semoga Pong Melati bisa pulih kembali. Iya, iya. Iya. Doakan keluarga dari jauh. Nah, ada sedikit ini masalah karena makan ini, energinya habis. Sadar siamo? Oke, puji Tuhan. Ya. Oke, puji Tuhan, sudah sadar, sadar. Ya, itu karena kehabisan energi itu. Energinya habis. Lelah di atas. Capek nang sana, mas serapan ini lah. Iya. Nah, memang ada pakai jadi sakit-sakit betul, nah, itu mau pindah itu. Kasih air. Oh, air gula. Sarapan ini tu. Nah, memang sudah lewat. Terima kasih, kawan. Oke, selamat. Kurre sumanga'. Oke, dadah. Hai. Hai. Ya, oke lah. Demikianlah liputan kita pada hari ini. Inilah Sangalla' TV yang dipancarkan secara langsung pada ketinggian empat pohon bambu yang dipancarkan langsung dari, bersama punggawa di sini. Wah, tapfoto bunga nanti apa tadi pengen tim foto. Woi, woi. Tadi pak foto-foto tu bunga na. Coba bikin anu ke. Iyo, Le. Ada papurai tau sampai ke dulu. Heeh. Tak mana cantik ini foto dong ya. Iya, saya mau beli bunga lagi dari tadi. Ya, oke. Apa ini, Om? TV Sangalla'. Ya, Sangalla' yang dipancarkan secara langsung dari ketinggian empat pohon bambu. Ya, dipancarkan secara langsung dari Tongkonan Tumanete. Mantap. Sekali mengudara, dua ke tiga hari menghilang. Oke, baik, selamat. Iya. Oke, terima kasih.